Hinkhe bahai tongbai, hinkhe chwng tini kok salainai Tripura ni bakpar, fajil, tei Tripura o sinijakna bagwi social media rogo bakchudi khai tongphaimani video rok tei bakchudi nok nung tongmaina, am bagwi salainai chwng tini. Obo hai borok rok Tripura o chini yong suk bang baikha. Normal borok rokni difference bai bongni uansukmung onek difference. Hinkhe norok video delete khaidi hinsa abo ang video to delete khaima, atwi hinwi norok uansuk tongkhe abo nong bepar. Tamoni hinkhe ang jibono video delete khai manglak, abosokno norok bujidi. Norok bakchudi khai phuru no uansukya da hai da na. Tei chwng bisi kok se kwlai video digi thanglai sina hai da ba, tini din hajira suru khailai sina hai da ba dolok. Everything you know is in your mind. Je manaino 50,000 rwnai sao, omono narwk tongdi hai se, je jaga majakna thangno pura jaga, pura Hyderabad, pura all, pura thung omo khaidi hai se, jekhe phano. Khe dolo baksa to buji si maya kho tamni 50,000 rang dina hinwi. Hinkhe khinadi ang kok kaham khinadi. O je umor soksuya bwrwino o bura kharwi tlangnai, o burano naituk makha hinkhe Hyderabad je jaga phano makha hinkhe rang 50,000 dina pho bwrwini buma bupha hinkhe bwrwini umor soksuya borok khogwi tlang thangkha bura aboni bagwi norokno rang dina kok hinkhe norok help khaidi. O buma bupha ekdom kap tongo, o bini bwsajwkno khok tlang thangkha biyang kwmai thangkha bo saimanya aboni bagwi norok makha hinkhe help khaidi joto pare chini Tiprasa ayuk lokthu. Hinkhe video full naina ta pokdi dolok, nono teisa ang video full o kaham khe khina rwano hai da ba dolok. O borok, o borok chwla do, bura ma nwng nai nai di. Omo aswk musuk bwsa je jaga manjak lang thung, omono hai togwi leng rogwi norok hai mai twi cha rwya khe khaui tong di. O bwrwi hinkhe no buma bupha, bupha tin tara police omono je manaino 50,000 rwnai sao. Omono narwk tong di hai se, je jaga manjak lang thung pura jaga, pura Hyderabad, pura all, pura thung omo khaidi hai se. Jekhe phano. O chwla no je jaga manjak lang thung, bono yothar buthar pai di, sonogo hai pher roi phe buthar pai di, jekhe phano tis khe phano aphano bwrwi no narwk di hai se, o bwrwi le kaham no. O bwrwi ni buma bupha hai kamung kamung khai thwiya nai tong se, bupha tin tara se, aswk lwngkha se. Omono je khogwi mohani roi se tilang thango, uansuk se. O chwla no je jaga manjak lang thung, pher roi buthar pai di, yothar buthar pai di, kok kwrwi rang bai phano, musuk bwsa no.